On se retrouve quand on vient auprès d'une femme, on reste de la façon dont elle est. Et je veux pas manquer, salam alaikum. Je veux pas manquer de m'asseoir à terre. Je veux converger avec elle, voir si elle va accepter. Eh, miɗo non dendilaaji ɗi fof de. Ça va? Honto? Yamizo. Yamizo. Yamizo, nooto lan. Iti jungo maa ngon. Iti jungo maa ngon. A ɲaami? Yo sukuru maa no wattaade. Ari, ari sorne Alanji rapidement. Si en gayni may watte sukuru makko ndu. Prends là-bas. Sonna lan na saaji ko gooto e ndiyan sipa gooto. Elle a besoin de boire certainement. Elle a très soif. Tu vois ça un peu? Prends la caméra rapidement, Salam va aller. Prends la caméra. Prends la caméra. Ɗa yiɗi saaji ko seeɗa? Ɗa yiɗi jus saaji ko? On ɗum, on ɗum. Ko ɗo woni yeeyeede. Kanko na. Ndaaraade fii maa welii lan. Welaali lan, naa ɗum on wattaaki waɗu mon. Moƴƴaa ko wattee ko. Ɗum ɗum non. Ɗum ɗon wattaako mi jonni fii ɗo. Mi goɗɗo naani jarata goɗɗo tenti e lifaaɗo. On ɗum non. Naa honɗum? Nego Sista Mizo. Naa honɗum? Yo boofo, aree ɗo mi sonna ɓe boofo. Tiens, des fois le boulot là, c'est pas facile, hein. En toute sincérité, c'est très compliqué. Ko boofo warbaade? Awa. Mi ndaara si ɓee ɗoo ɲaama mi sonna. Waɗu fii Alla ɲaama wonu kadi boofe on. Ɲaamude min, mi naa jeeji gollan ko woni tun ko goɗɗo taƴi ko sukunu on ɗum taƴi ko woni meddi lan naa si. Ɓay no men soƴi ɓe tosi ɓe men sukunu non ɓe anndaa ko helli faam ko ɗum waɗi. Jooni seleeɗo min mi watta e sukunu ɗum. Min mi wattay, Alla. Addee mi ndaara si ɓe jaɓay. Moƴƴi. Min mi anndaa ko ɓe yimɓe tawi annda sukunu ɓe helli faaɗo. O moƴƴi hino ɗo. Hara ko mo kuppani landu sukunu ɓe moodi. Yamizo. Waɗanee lan boofo, madame. Ko fii, on jaaraama. Ko fii danki ni, naa fii hunde, ko fii danki maɓɓe kin ga. Ko fii danki ki ɓe tawi no sukunu. Awa, yoɓay danki kin na. Pourquoi abandonner une maman? Hoɓe. Ko jelu. Ko 8 senni, ko 10 000, ko 8 senni. Ata har na ko mbuuɗan ɗiɗi ɗo lañi ɗiɗi ɗo na. Mi yoɓay menen. Wa. Addanan no senni, je veux payer ça. Onon kadi seede amen menen na ko dala men hoɗi. Menen men ɓaɗi on ɗo tuma yiɗooɓe la men. Ça va. Ko biro ayi. Ko biro an ko teddugal e mon nan. E ɗon ari yi'ugol biro an. Ah, biro ma ko biro ma. E ɗon yiɗi jaɓɓe on. Ina ko mbuuɗi ma ɗon iwata. Mi torike on accu. Oui, ƴetti mbuuɗi salam, désolé. Hey, faut se calmer, je suis en émission. Quand on est dans une organisation humanitaire, ça donne ça ko 5000 ka. Dogo bébé. Dogo chéri. Mi ɲaamuno fii ɲaamuno kadi. Fii Alla ɲaami. Yamizo mi torike on, mi jeeji on. Mi ɲaamu si ɲaamu. Ɲaamu tun na fus. Min mi jeejitaaki boofolle min ni yo ɓe nattu ɗo. Fii Alla ɲaami. Fii Alla ɲaami, mi jeeji on. Ɗum kan ɲande. Ɲaamu, min ni mi alaa ɲaamude goy. Awa, yare jus on. Non to jus on, yare jus on. Dogo bébé, fii Alla, yare jus on. Fii Alla, yare jus on. Fii Alla. Fii Alla, mi jeeji on. Fii Alla ya régie on dogu chéri. Moƴƴi. Ay, gooto moɗa fof moƴƴi. Fankeeɗo. Nan waɗuɓe on ɓen ɓe haaji ko haaju maɓɓe ton. Yare ndiyan ɗan. Mamu mi woni. Billahi moƴƴi. Ƴettu ñaama gooto. C'est pas elle qui a réclamé les œufs. Allah ñaama. Billahi min ni mi haari boko. Awa gasi jooni jus o yare jus o. Certainement elle va coopérer pour les œufs après. Abo futtana. Awa yaru ndiyan ɗan. Awa ndiyan ɗan. Jaɓe ndiyan ɗan awa. Yare awa ndiyan ɗan. Fii Allah yare ndiyan ɗan. Allah min ni mi yarata. O yarata ndiyan hakkunde mo ñalla. Ɓeya jonnina lan ɗan yerita won. Hombo jonni? Ɗum no manka e goɗɗo hakkille ɗen détourna. Ɗum ɗo détourna e hakkille. Si ndiyan alaa e goɗɗo, so yari o heɓay hakkille. Awa jooni yare non ndiyan ɗan mi jeeji on dogo chéri, mi jeeji on janga miso. Fii Alla tanti. Uttani ɓe salam, no gasa ɓe yaray. Ɓe yaray, hi, mi uttani, uttan ɓe salam. Fii Alla yare mi jeeji on dogo kaññe hannde, dogo lekki tamiyano. Dogo lekki anndeeji. Men yoɓay danki kin men inni. Ko fii danki ɓe ño'ini on. Yake malla tan, on fallait pas approcher son fils. Fii danki ki wayani ko la'i foy, sukundu andu no arde ko la'i foy, na mone fus mone wadde. Mi a ñañamete ko mi yi ko ngartay. Fii danki maɓɓe ki wayani, ɓe arti danki, danki maɓɓe. Jooni may on lollan danki modèle o, may on lollan. Na fii danki modèle o, ko ɓe watta ko woni moƴƴa, ko watte ko woni moƴƴa, ittagol ɗimmo muɗum mon, watte ko woni moƴƴa. E Allah. Je veux que l'odeur qui est en train de sortir, on veut vraiment dégager ça en elle. Elle va respirer une fois au moins, c'est important. Eh, Mede! Tourne, Mede! Mede! Mais yoɓi on ka, tu as pris la monnaie? D'accord. Ñaamizo. Ñaamizo. Nooto lan. Kami non, tanti. Tanti Amizo. Kada jaɓayno ko ɓe jeejete kon. Ɓe jaɓay ko seeɗa seeɗa. Elle va faire petit à petit, inchallah. Ara mi hollan ko bureau an ni teddugal e mon nani. A yaali oɗon yiltiti oto mum oɗo gaari woy mo waɗi gos ko bureau an, ko bureau an ni teddugal e mon nan ko mi woni jiwo maɓɓe ara non. Tanti Amizo may. Ɓe jaɓa. Ya hollan fii danki kin koni. Ɗum waɗi tan ko waɗɗon kon ɗaɗoy ɗiɗo tagaaɗo hara ko non o waɗi. O haɓude e malayka ka o haɓude e Ajra'iilu. Ay si ko fii gatal goɗɗo watta ɗum goɗɗo. Kono men ɓe gatal ɗo ma danki men. Woɗɗitaaki ko ka an mi jokka ɗon. Woɗɗitaaki. Gasi télé. Télé ɗon. Fii Allah télé ɗon tanti Amizo. E pande kadi en heɓi ɗuɓane. Min ɗum ɗon moƴƴa dey. O, yaw ha yawɗa min to dogina fof. Ko Allah tagi foppu. Allah tagi foppu, mais ñorto ko danki mawɗo woni tan sato ɗo. Ko fii ko mais ko sukuna ndin naɓuɗo ñoƴƴin ɗon ton. Ala. Dogingol min ko ɓe dogin haa ɓe fotina to kam, ɗum ko mone goɗɗo ni. Mi gelaaki gooto, ko Allah tagi foppu dami. Kolloy ɗaɗoy ɗiɗoy fotay ɗon ni. Ɗum ko goɗɗo ittata goɗɗo mone ñoƴƴina mo to, fottina to yo ɓe yaw. A on fi kañum ka nandi ko mboddi jokki ɗum. Mi yaafike, Allah no yaafi ardiiɓe, woɓɓe no mayno ardiiɓe a caali. Tanti Amizo, inne lan na. Tanti Amizo, jaabe lan, fii Allah. Wai. Pelundala ba. E yaay ton. E yaay Pelundala ba. Ah, mayn ton. E yaay hoore fello. E yaay ton. Sele ɗon mayn na. Jaɓee ɗo. Jaɓee ɗo jus on. Salama, viens m'aider. Ne muusi, an kadi ari ndaara si ɓe jaɓay. Kono kadi fiyala non kadi jaɓee ɗum ɗoo non kadi on maapinay lan yee. Mi yara mi jooɗike takko mo ngo fiyon hoolo ko hombo wollan min. Salam jeeji. Jeeji ɓe si ɓe jaɓay. Jon mari haa tuma wayla ɗo woñaamo nan. Joge. Tuma wayla ɗo woñaamo. Mi yahay kalfimatooɓe. Jon non mbuɗɗin sonna hoore mum. Min no ye yaadu. Ko ɗi ɗon daaruɗa e ƴettuɗa e minɗa e ƴetti ɗum ɗon. Mais addiɗo jonnen ɓe mbuuɗi fi Allah. Donne-moi 50 000, je vais la donner. Habe mi jonna mbuɗɗi yaaden na. Na. Pendo ko watti nawnaare ni, gooto anndaa ko jokki, mi yelnaaki hoore an gere hannde, mi yelnaaki hoore an gere janngo. Wallahi. Nangi yimɓe ɓen ti koy ɗum rokku. Noone maa e ñabbeeli nangi yimɓe ɓen. Anndaa ko goɗɗo geranta goɗɗo goɗɗum. Kono menen kan no men ñinaali on ka, alaa men adi men jooɗike takko mon, ndaare ko mi jooɗi ɗon tanti. Est-ce que ko mi jooɗi ɗon takko mon? O yaali ɗon ñon tuuni ñemete nani honno dendirano gaa? Kono ko fii ka bakkude waddata yimɓe ɓen. Ɗo. Jaɓe. Honno? Ko onon jeyi. Jaɓe ɗo. Jaɓe mbuɗɗi. Jaɓe ɗo. Jaɓe mbuɗɗi, mbuɗɗi onon kadi. Mo jonnano on jaɓata. Jaɓe mbuɗɗi. Ukke ɗi, walline ɗi yore ɗiɗa. Wattide ɗiɗo. Min ni may men kola sukuno mon ɗum. Ko ɗum mi yalani on janga mi zore no en gayni on ka salon on non kadi. Acce wat ɗettoni no mbuɗi takkon ɗo may ka salon fi Allah may. Honno yinuɗon? C'est fini. Qu'est-ce qui est fini? Onon ɗo laba min, ɗon moƴƴi. Homo no laba? Min mi labaka de. Min mi labaka hannde, mi labaka janngo. Na labbuta non ni, ɓaa mi naatino nder ga, hari woɓɓe no waali nder ga, zakeeti ndiyan no woodi nder ga. Njettata, ok ɗum. Jamizo, ɗette mbuɗɗi watoyɗi hoore ndi mbuɗ maɗa, dogu chéri. Ƴoyte mbuɗɗi moƴƴa. Jogite mbuɗɗi. Jogite mbuɗɗi. Jangamizo. Jogite mbuɗɗi. Beni ma ɓe soƴƴaali taw hin. Ƴette ɗiɗo. On ŋuñi hin. Waɗe ɗo jogite mbuɗɗi hin. Mayn non. Mayn non. Ɗo nana mala fiyala medduɗa. On to meddu. Jooni itti 30 jennala wini. Ƴettu fof mi okki on. Fii Allah. Ƴet, away. No 30. Jaɓe ɗo. Jaɓe moodi mi jeeji on. Jaɓe onon kadi mbuɗɗi ƴitton men ɗo ka. Jaɓe. Ko jeeje mo men ni ne. Ça, c'est tanti jeeje. Ɗan anndi nenan jeeje, bébé. Ko mo nena Fatou? Mi anndaa ɓen ɗo. Iyo, kono ça, c'est tanti jeeje. Woya yo nene. Ari men yii tanti Safi. Ido ari, ido ɓe ari yii tanti Safi. Ari men yii tanti Safi goy. Eyo, mais est-ce que ɓe hawridira ɓe to ɗo fii ɓuri tanti Safi sira tanti julde gooto? Ko tanti julde ɓe ɗo haa joom ɓe rokku fii maɓɓe. Mais yii ka tanti Amizo, une star pas comme les autres. Tani julde, tani julde. Nani, tanti Amizo. May. Uy, jaɓe ɗo. May ka salon. Ah, inno honno? May yaade ngam jaɓe ɗo soode saabu ɗin mbuɗɗi. Jaɓe ɗo. On va tenter tous les jours, elle va coopérer. On va marquer la pause.